Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, añár nam óilde Enamullah. Toi añí video mazé añí winner de hér bútottu ekzon. Toi añí de asé video uwá goijjí de uggwá genocide survivor dóri ore. Toi video uwá mazé free hoi giyé, mane añí kessú no gorí. Toi video uwá mazé añí subtitle ore lekí ar edit goijjí. Toi ar de asé video uwá edit goijjí añí. Toi híyan de asé duniyar muúntu deháibar añár moksod óilde híyan, añára 1942 lóti hondilla gorí duk faidde. Te ar añára hondilla gorí hoctó fai aiyí. Híyan de asé añáráre mane duniyai honikka no zane, kiyólla buli añárattu uggwá media nai. Híyanolla buli honikka no zane. Te híyanolla buli añí video uwá loiyí. Añí winner óiyi de híyan mazé mane añí video ibá gorí biccí mazé bicí hoctó uthaiyi, te añí winner óiyi de híyan mazé bicí kúci óiyi, añáttu bicí kúci lage hás gorí. Te añí atiré bicí cúkuriya zanai, bicí kúci lage. Añí de asé aró samne yó mane